Olha! Quando queremos mostrar algo para alguém, podemos usar essa exclamação para chamar atenção para algo. Em hunsriqueano, a expressão que se usa é cuc mo, que significa exatamente a mesma coisa. Olha, cuc mo, cuc mo. Essa é mais uma expressão muitíssimo usada em hunsriqueano. Você vai ouvir os falantes usando isso o tempo todo quando querem mostrar ou chamar atenção para algo. Se você estiver se referindo a mais de uma pessoa, o melhor é usar cuct mo. Olhem. Cuct mo. Cuct mo. Vamos ouvir alguns exemplos de falantes usando essa expressão. Guck mol her, guck mol, pass mol uff jetzt, pass mol uff. Die sin schun alt, verrost, guck mol do hie. Ich saan immer, do darf ma keen Luft ziehe, fer die aangreife, guck mol. Wann sogar en Kapp, guck mol. Guck mol do hie, was ich an mache, sin für eich all. Do Leit, do hie, das is scheen gereift heit. Guck mol, wie scheen weiß sie. Guck mol, do unne sieht er die ganze Zwacke von weitem, sieht er schun. Is en mächtige große Baum, guck mol. Die ganze Blätter, guck mol. Agora você já sabe como chamar a atenção de um falante de hunsriqueano para lhe mostrar algo. É só dizer cuc mo. E se você quer aprender mais hunsriqueano e outras línguas, se inscreva no canal.